Yes, I'm a little. You know what I'm saying? Shut down, you. I'll take it in the mouth. Abdan duye duruyor sonunda. Ziyan dek kero iso.
No? Kakela. Dora di. Dora dora. Kalali. Dora kam shesh. Mana ni dia tanya tu. Tu tu titi. Ini apa? Rakta wali kasih rakta budi. Kau suka di? Oh, kita suka di dora. Lointe. Conte. Mas é a madrita. Pera, larga. Larga, larga. Deixa aí. Deixa aí. Deixa. Ele tá com a mão louca. Ele tem uma coisa. Thank you.
Faruk. Faruk. Gracias.